Yo, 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 it's your boy CB back at it again with another one, and we got episode 9 of That Time I Got Reincarnated as a Slime. Season 4. Last time we left off, it's time to go to the trap. Rimuru stepped through his teleportation gate. Teleportation doorway that he connected the two places was like, take a carriage. For what? Oh no, I can take you straight there. Through all that walking, let's teleport right there. I got y'all. And instead of doing a teleportation spell, he's like, nah, I just create the whole doorway from point A to point B. You're welcome. So let's walk into this trap with our amazing Laura Croft outfit. Tomb Raider fits. Niggas silly. So let's get into this new episode. And here we go. This shit look crazy from the outside, doesn't it? 不便な点がございましたら遠慮なく申し付けてください。ありがとうございます。ここって魔王クレイマンの居城だったところですよね。リムル様、城の中に遺跡があるんですか？まさか城を抜けた先に入り口があるんだよ。クレイマンの城は古代遺跡アムリタの上に建てられていたってわけだ。Oh damn. おお、絶景っすね。楽しみだな、リムル。危ないからちゃんと前見て歩け。たく。Demon Lord, everybody. 地底都市アムリタへの入り口となります。いよいよですね。ええ。Wow, that's a nice little underground city. 古代遺跡アムリタか。アムリタには元となった都市がある。Almost look. 超魔導大国ソーマ。はるか昔に存在したその国はエルフの楽園として栄華を極めていた。Oh wow. しかし一部の者が起こした愚かな行いによって竜皇女の怒りを買い、楽園は一夜にして廃墟と化した。そして国を滅ぼした罪によって呪われダークエルフとなった者たちは竜皇女の目から逃れるように新天地を目指した。そこにはかつての私もいた。逃げるように落ち延びた地で私たちは都を起こした。エルフの技術が失われぬようその全てを形にして残すためにこうして生まれたのが傀儡国ジスターブの首都アムリタであり、古代遺跡アムリタの真の姿なのだ。But they was the ones who pissed off Milam and they killed the dragon. 街みたいっすね。今でも住んでいる人がいるなんてな。ええ、想像もしてなかったです。遺跡の内部は3層になっており、上層部であるここは我々の居住区として利用させてもらっているのです。地下遺跡のはずですが、この光は魔法によるものです。太陽の運行と連動しているのですわ。なんと古の魔法がそのまま効果を発揮しているのか。これだけでも大発見ですね。ミリム、遺跡調査が終わればここはお前の領地になるが、よければここの人たちはこのまま住まわせてやってくれないか。わかったのか。ありがとうございます。魔王ミリムさん。Milam like shook you. 気にするな。お前たちも私の民なのだから、ちゃんと役
役目を果たしてくれればそれでいいのだ。 You don't act like you a goddamn. こちらが中層階へ通じる扉です。甘いぞゴブタよ。シオン、お任せください。私が一刀のもと切り捨ててみせましょう。ダメに決まってるだろう。なるほど。古代魔法による仕掛けですね。無理にこじ開けようとすれば都市の防衛機構が目覚める仕組みのようですわ。対侵入者用の罠ってことか。切りつけなくてよかったっすね。そもそも大昔のからくりなのだろう。そうだ、未だに罠が生きているとは考えにくいではないか。生きてると思いますよ。あの光の魔法が1000年経っても機能しているんですから。では扉の解析を始めましょうか。見たことのない術式だな。そこを組み合わせれば。そうだな、やってみよほな、クレイマンは中層階へ降りれたんだよな。やつも遺跡の関係者だったりするのか。あやつが台頭したのは最近だったし、昔の遺跡と関係があったようには思えないのだ。おそらくこの魔法術式を解いたのでしょう。クレーマンはそういったことが得意な魔王だったと記憶しておりますわ。そういえばやつはどんな能力を持っていたんだっけ。はい、操るものというユニークスキルです。 Manipulator. その流れを操作することが可能でした。ということはやつを捕食した俺にも。もちろん可能です。これは長期戦になりますね。何の腰を据えて解析に当たろう。ちょっと俺にも見せてもらってもいいかな。魔王様？この罠が厄介だな。起動させたら地脈のエネルギーが途絶え、この階層を照らす光も消える。暗闇の中、侵入者の排除に全エネルギーが回されるわけだ。で、これが一番新しい魔法術式だな。あれ、なんか余計なのが混じってるぞ。俺だけならちんぷんかんぷんだけど、ラファエル先生のサポートがあればパズルみたいなものだな。ここを消して正しい魔法術式にしてやれば解けた。あとはこれを繰り返して、Slow it down and repeat it again. 調査隊の仕事だったのに面白くてつい。さすがですリムル様ってそういうとこあるっすよね。くそ、あなたに言われるとは。すごいです。あんなに複雑な術式を。ごめん、つい出しゃばるつもりはなかったんだけど。何をおっしゃってるんですか。こんな素敵なロマンを前に出しゃばらなくてどうするんです。さあ、一体どのように解析したのか教えてください、魔王様。They don't care. ここの模様が邪魔していたのね。なるほど、そういうことか。さすが本職。プライドより知識欲や探求心の方が上らしい。軽く教えただけであっという間にコツをつかんでしまった。全部解けたと言いたいところだけど、日も暮れてきたみたいだし、 So wait a minute. 本格的な探索は明日からにしよう。 What made that spell different from the one in the beginning? Look at her. 本当に地上と連動してるんだな。どうだミリム、調査員たちに不穏な動きはあったか。いや、何もなかったのだ。かがりさんはどうだ。何か連絡を取っているとか。ないな。思念伝達や魔法通話なら私には筒抜けなのだ。となると調査員は全員白かな。 Nope. 告、断言はできません。魂の回廊がつながっていれば秘匿回線の構築が可能です。まだ安心とは言えないか。とりあえず今日は寝るか。明日が楽しみすぎて寝れそうにないのだ。遠足かよ。Boy, this nigga sleeps that goddamn with the pistol in his hand. This nigga got to. 成功ですわね。お見事です。
魔力感知で調べてるが、まるで迷路だ。もしかしたら中層階そのものが侵入者対策なのかもしれない。That shit is a dungeon. That's you get lost down there. すごい。この壁が当時の生活を描いてるみたいです。状態がいいな。これだけで美術品としての価値があるぞ。感慨深いな。おとぎ話でしか語られないような古代文明の一端にこうして触れることができるなんて。そう言われてみると、なんとなく昔のことを思い出すのだ。そうか。ミリムは友達のコリュウが殺されたのをきっかけに魔王に覚醒した。俺たちからすればおとぎ話になるほど大昔だが、ミリムにとっては思い出なんだよな。ミリム、腹減っただろう。お昼にしようか。食べるのだ。ダークエルフの長老に頼んでお弁当を用意してもらいました。ちょっと待って。Got egg sandwich. これ干し肉じゃないぞ。美味しいのだ。でもどこからこんなに？それは気にしないでほしいな。胃袋に収納してたんだけど、変に誤解されたら食欲なくなっちゃうだろうしな。This shit ま is さ storage か遺 space. 跡の中でこんなに美味しい食事をいただけるとは。本当はね、この場所で火を使ってほしくなかったんだ。まあ、なぜですの？安全面を考えたのもあるけど、先人の遺産がすすで汚れるのは嫌だなって。俺はなるべくなら保全したいと思うんだ。なるほど。見習いたい考えだと思います。その後、俺たちは中層階の本格的な探索に乗り出した。 So what's 調 that? 査隊員の皆 I'm さん guessing that は Miro was 本当に好奇心 predicting 旺 when 盛だ。 the 中層階の Mill 迷 went 路構造と crazy and うちの destroyed ダン that ジョンで流行 nation. っている攻略法のことを話した So ら they killed their すぐ dragon? に取り入れてくれた。念のため警戒していたが怪しい気配はない。仕掛けてくるならそろそろだと思うんだけど、ミリムもいるから今回は見送るつもりか？本当にやるのかい？手段を選んでいる時間はないの。魔王リムルの力を抑え込む手はずも整っているわ。遥か昔に封印されたというのに、今もなお憎しみで溢れているのね。だったら The hell is that? Is that a heart? Summoning. さあ、欲望のままに暴れなさい。Look, is that an undead dragon? ミリム？リムルよ、すまぬ。休養ができたのだ。ミリム！一体何が？ちょっと待て、あれは国かつて魔王ミリムが封じた古の竜カオスドラゴンです。リムル様、ゴーレムです。おいらたちに任せるっせ。ランガさん。おう。みんな早
スドラゴンを呼び出してくるとは。カオスドラゴン？この時代にあの暴君が。ああ、ミリムはそいつを止めに行ったみたいだ。ミリムの怒りを買うリスクを負ってまで俺を孤立させるつもりか。あいつらもなりふり構 I っていられ thought ないということ Veldora か。 was the Chaos Dragon. 悪いね、巻き込んじゃって。 Oh, リムル様には Storm 敵が Dragon. 多いのですね。俺としては不本意なんだけどね。ファルムス王国、魔王クレイマン、聖人ヒナタ。仕掛けてきたのはいつも向こうからだ。俺は相手をしただけだよ。武力に頼らぬ解決は可能だった。どちらかが折れるのならね。でも相手には相手の正義があるのだろうし、俺だって引くことはできない。テンペストの this 仲 nigga 間 over, も he 一 loving 途だ that から thing. ね。 Tap, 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 tap. Put them niggas down, nigga. Bop, bop. 全部倒したみたいっすね。人の欲望は果てしなく、相手が折れればより要求が大きくなる。それが人間なのよ。気が合うね。俺は魔王リムルだ。はじめましてなのよ、魔王リムル。私はマリアベル・ロッツォ。あなたの敵なの。敵か。一つ確認したいことがあるんだが、いいか？何かしら。俺の傘下に入れ。そうすれば無用な争いは回避できる。それは私のセリフなの。あなたが私の傘下に入るのよ。俺とお前の政策は相入れない。お前のやり方では一部の者の富を守るために多くの罪なき民が苦しむことになる。弱者が搾取されるのは自然の摂理。魔物だって弱肉強食でしょ。そうだな。だが俺はそういうのは嫌いなんだ。そりゃ何をやったってダメなやつもいるだろうけど、人の価値ってのはそう簡単に切り捨てていいもんじゃない。人には無限の可能性がある。でもお前のやり方ではたった一度のチャンスも与えられない。そんなのもったいないじゃないか。少子ね、少子なのよ。 Damn. Well, 人は生まれながらにして格差があるの。それは至極当然なのよ。誰もが平等であるべきだなんて子供の綺麗事か持たせる者の願望だわ。まさか魔王が I mean, she's not wrong. She's not wrong. But in a world where you have the power to make your childish ideas real, 勇気様、嘘。なんで勇気様、私たちを裏切ったのですか？仕方ない。どちらが正しいか決着をつけよう。ラファエル、リョウ、全力戦闘態勢へと移行します。人類すべてが理解し合える日など this nigga back again? I thought they got rid of this nigga. だが Why is his hair white? 人の多様性の証明でもある。進化の過程で矛盾する存在。その正しさは勝利した者こそが主張できるのだろう。 I like the act she's putting on, Mr. Miss Elf over there. With the shaking eyes and, oh my God, Yuki, you betrayed us. I give her a round of applause. Now look, I agree with both of them, Rimuru and her, and Maribel. She's not wrong when she says it is a childish ideal that everyone can live good old happy-go-lucky lives. But we're not living in, our Earth where that's just not possible. We're living in a magical world where technically it can be possible. That is what Rimu was trying to do. Give everybody an opportunity. But she's stuck in her ways from her, from living her life in the other world where she did whatever the hell she wanted to do. With her power, she made moves and she controlled everything. Now, she's not willing to give up that control now, which is sad. Because in the end,
I do think this is a stupid play on her part because she's not gonna beat Rimuru. And if she does beat Rimuru, you think the other demon lords are just gonna let you secretly gather power underneath? You think they don't know about you? She not seeing the whole board, and that's her problem. Right now, the other demon lords are tolerating her existence because it doesn't benefit them either way to kill you or keep you. So it don't make no difference, man. But Rimuru, on the other hand, all he wants is peace, trade, and commerce. For his monster nation to be treated as equal, fucking with his plans. Think he gonna let that slide? Or went into combat mode. So this is going to be very interesting. I I don't know why I thought we was gonna get a little bit of a fight scene today. I forgot what show I was watching. Cause I should have known better than they're gonna do that. Chaos dragging up there with Milim, which woo, that fight is gonna be insane because them two monstrosities up there is gonna wreak some havoc. Milim need to go ahead and I don't think Milim can put him down. I don't think Milim have it in her to one tap that bad boy. That used to be family. So them niggas for to tear up the upstairs. You got Rimuru down there with them. That's a whole nother bag of salt. And they making a horrible mistake because they just don't know, nigga. If Rimuru is gone, Diablo, Benimaru, Shion, Shuna, Abta, Gabiru, then Milim, the whole Beastketeers, them niggas tearing shit up. What? Tear club up. Also Hinata and Luminous. Then you got Chloe and the kids. Them kids, they especially Chloe, she gonna get mad revenge. Especially because if she hear that nigga die, that might trigger her future self memories. Well, the one that gave Rimuru that kiss one day. So that might be crazy. But anyway, it's not gonna happen. But that's the type of domino effect she just not picturing. Maribel. Maribel just not seeing the full picture. But anyway, that's it for this episode. And next episode, fight time. Ding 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 ding. I don't know what to do. Peace. Full episodes on Patreon. Link in the description.